أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби, жакъаги буго нилъер исламалъул дарсал. Иншааллагь, жакъаги нилъеца гӀатӀидго баянго бицина васияталде хурхун. Гьаб васияталъул хурхеналъулги нилъеца гӀемерисеб гӀаммаблъун бугеб, пайда босулеблъун бугеб тӀехь буго, нилъее жинде баракат щваяв, рахӀимагьуллагь, Къурбан МухӀаммад ХӀажияс хъван тараб жеги къватӀибе байинчӀеблъун бугеб тӀехьалдасанги, гьединго цоги-цоги тӀахьалдасан, но нилъего пайдаяб гьечӀого гӀолареблъун ругел жалги тӀаде журан. Аллагьас гьесул нилъее киназего баракат насиблъаги, гӀилмуялда гӀамал бугездасан Аллагьас нилъ киналго гьареги. Жакъа, иншааллагь, нилъеца бицина гьабураблъун бугеб васияталдасан вуссине бегьулищ? Цо-цо чагӀаца 10 сона цебего гьабун тун батула васият, гьенги гьеб хисизабизе бегьиладайин абун ургъел рукӀуна, цоги цо-цо чагӀаца моцӀида цо-цо хисулелги рукӀуна, гьелъул хӀукму щиб букӀунеб? Инсанасе ихтияр буго жинцаго гьабураб васият хвезабизеги хисизе гьабизеги. Васияталдаса вуссине бокьарас абула, масала, дица васият биххизабуна, дица гьеб батӀул гьабуна. Дун гьелдаса вуссана. Гьай, гьеб дир варисзабазе бугоян абурал рагӀаби. КӀалалъ абичӀонаниги, васияталдасан живго вуссин лъазабулеб иш гьабиялдалъунги васият хола. Масала, васияталъе бихьизабураб цо жо цоги бичанани, яги чӀобого кьуни, ялъунани рагьнуялъе, ай залогалъе лъуни, гьеб кинабго рикӀкӀуна васияталдасан вуссинлъун. Васияталъе бихьизабураблъун бугеб ролъ жинцаго хенанани, яги гьелъие бихьизабураб ханжуялъул гӀатӀ буцани, яги квас-квасасул ккун гьабуни, яги ккуналъул хам бесани, яги хамалъул ретӀел букъани, яги васияталъе бихьизе гьабураблъун бугеб ракьалда тӀад жинцаго мина бани, яги гъутӀ бичӀани, гьеб кинабго жо васияталдасан вуссинлъун рикӀкӀуна. Щай абуни, гьелдалъун васияталъе бихьизару жоялъул цӀар хисулеб буго. Васият гьабурав чи гьелдаса вуссинги бичӀчӀизе гьабулеб буго. Васиюн вихьизавиялъул баян. Васиюн вихьизави абула цо чияс живго хвелалде цеве, живго божарав чи вихьизавиялде, жив хун хадуса жиндирго лъималазул тӀалаб гьабизе, васият билълъанхъизабизе, налъаби рецӀизе, цӀунизе кьурал жал бетӀергьабазухъе нахъ руссинаризе гӀадинал жал тӀоритӀизе. Гьединлъидал васиюн абула, жинца хварасул бакӀалдаги чӀун, гьесул лъималазул тӀалабал гьарулев, гьесул налъаби рецӀулев, цӀунизе кьурал вадаигӀал бетӀергьабазухъе щвезабизе ва цогидал гьелда релълъарал гьесул ишал тӀуразарулевлъун вугев чиясда. Гьелъул кинабха хӀукму бугеб? Бегьулищ гьединавлъун вугев чи васиюнлъун, гьединавлъун вугев чи вихьизавизе? Васиюн, нилъеца къокъ абилаха, гъов хваравлъун вугев чиясул иш рагӀалде бахъинавул гъос тӀадкъаравлъун вугев жо тӀубазавулевлъун вугев чиха. Вихьизавиялъул пайда щибин абунани, гьелде гӀадамал хӀажалъиги, гьелдалъун гӀадамазул маслахӀат хӀакълъулеб букӀинги буго. Цо-цо инсан хвалида гӀагарлъула. Гьесдаги цогидал гӀадамаздаги гьоркьол гӀарцул, дармил къотӀи-къаялги хурхеналги рукӀаго. Ялъуни, холев чиясда тӀад налъаби рукӀине бегьула, жив хун хадуса цогияс тӀуразаризе бокьарал. Цо-цо мехалъ холев чияс жалго жидедаго тӀуразе, жидецаго тӀуразе рес гьечӀел лъимал нахъе тезе бегьула. Гьедин бугони, гьел ишал тӀаде росулев чи вихьизавиялъ чараго гьечӀого маслахӀат ккезе бегьула. Гьединлъидал исламалъ васиюн гьави бегьулеб, хӀатта гьабизе кколеб ишлъун бихьизе гьабун буго. Кина-кинав чиха, кинал шартӀалха къваригӀунев гъов васиюн абулевлъун вугев чиясулъ? Васиюнас тӀуразаризе кколел тӀалабал церехун нилъеца рехсон ана. Налъаби рецӀи ратананиги, гӀечӀого лъимал рукӀун ратани, гьезда хадуб балагьи ватананиги, гьосда тӀад ругел Аллагьасулниги хӀукъукъал тӀуразаризе кколел ратананиги гьел жалха. Кколеб куцалъ гьел тӀалабал тӀуразе ккани, Васиюнлъун вихьизавуравлъун вугев чиясе чара гьечӀого гьал хадур рехсарал шартӀал къваригӀуна. ТӀоцебесеб, гьев чи балугъав, гӀакъилавлъун вукӀине ккола. Щаян абуни, балугъавги гӀакъилавги гьечӀев чи, гьев ккола цогидас жиндир тӀалаб гьабизе кколев чи. Гьединав чияс цогидасул тӀалаб кин гьабилеб? КӀиабизе узденавлъун вукӀин, лъабабизе, гьев чи бусурманавлъун вукӀине ккола. Капурчи васиюнлъун вихьизавизе бегьуларо. Амма зиммияс зиммияв васиюнлъун гьавизе бегьула. Зиммияв абула бусурбабигун ракълида вугев ягьудиясда ялъунани насраниясда. Ункъабизе, гьев чи гӀадилав вукӀине ккола. Фасикъав, ай чӀахӀиял мунагьал гьарулев, ялъуни гӀисинал мунагьазда даимлъулев чи васиюнлъун вихьизавизе бегьуларо. Васиюнлъун вихьизави божилъи буго. Гьеб хӀарамлъиялда даимлъулев чиясда божилъи кинха букӀине? БукӀунаро. Щуабизе, гьев васиюнлъун вихьизавуравлъун вугев чи жиндалъун васият гьабураб, жинца гьабизе бихьизабураб иш гьабизе лъалев, гьеб гьабун бажарулев чи вукӀине ккола. ГӀантав, херлъун татухарав, пикру чӀунтарав чиги васиюнлъун вихьизавизе бегьуларо. Бецав чиги бегьула васиюнлъун вихьизавизе, гьесие рес бугелъул цоги чиги вакил гьавун гьесдалъун васият тӀубазабизе. Гьединго чӀужугӀаданги васиюнлъун йихьизайизе бегьула. Анлъабизе, гьев чи жинда божилъи гьабизе бегьулев вукӀин. Анкьабизе, жив васият гьабурав чи хун хадуса, васиюнасул жинца тӀалаб гьабизе кколел чагӀаздехун тушманлъи батунгутӀи, гъоркьоги тушманлъи, ай тушманлъи бугонани, дов чияс дол нахъа ругел чагӀазе зарал гьабиялде щаклъи, хӀинкъи букӀиналъе гӀоло. Гьал рехсарал шартӀал рукӀин хал гьабула жинца васият гьабурав чи хвараб къоялъ васият гьабураб гӀужалъ гуро. Гьаб заманалда цо-цо гӀадамаз, нилъ кантӀизе ккараб жо бугоха, васиюнлъун рихьизарулел руго фасикъал, мунагьал гьарулел, шаргӀияб куцалда васият битлъанхъизабизе лъаларел чагӀи. Дагьаб-макъаб гӀагарлъи бугиланги абун. Гьезги хварасул тарика цебесеб цебе, хадусеб хаду ккезабичӀого, гӀадаталъ малъа-малъараб бакӀалде харж гьабулеб буго. Гьединлъидал хварасда тӀад ругел хӀукъукъалги Аллагьасул ратаниги, гӀадамазул ратаниги, хварасда тӀад хутӀулел руго. ГӀагарав вугониги, гьединав чи вихьизавизегӀан васиюнлъун, гӀагаравго гьечӀев, гӀадилав, гӀалимав чи вихьизави лъикӀаб буго. Гьелъ хварасеги пайда букӀунеб, эсул нахъе таравлъун ругел ирсилазениги, васиюназениги боцӀуеги маслахӀатги гьелдалъун букӀунеб. Дов васиюнлъун гьавурасдаги васиюнлъун вихьизавуравлъун вихьизавиялдаги хурхарал цо-цо ахӀкамазул баян. Васиюнасе ихтияр гьечӀо цоги чи васиюнлъун жинцаго вихьизе гьавизе. Щайин абуни, холес гьеб тӀаса вищун вугелъул. Амма холев чияс васиюнасде цоги чи вакил гьавизе яги васиюнлъун вихьизавизе бегьулин дуцайин абуни, гьеб мехалъни бегьула гьесги цогидав чи васиюнлъун вихьизавизе. КӀиабизе. Васиюнлъун вихьизавулев чиясе заман цӀазеги шартӀ гьабизеги бегьула. Масала, мун дир васиюн вуго, дир вас балугълъизегӀан абун, ялъуни дир вац сапаралдаса тӀадвуссинегӀанин абун. Лъабабизе, кӀиго чи васиюнлъун вихьизавуни, щивасе хасаб ишги бихьизабичӀонани, кӀиялго цо цадахъ ургъун тӀубазабизе ккола кинабго жо. Амма нужер кӀиязулго щивав дир васиюн вугилан абуни, гьеб мехалъ щивасе ихтияр буго жинцаго васият тӀубазабизе. Ункъабизе, васиюнлъун гьавиялъул къотӀи кӀиябго рахъалъ дурусаб къотӀи ккола, ай гьеб тӀалъулеб къотӀи кколаро. Гьединлъидал, жинца цо чи васиюнлъун цо бакӀалда вихьизавурав чиясе ихтияр буго бокьараб гӀужалъ гьев васиюнлъиялдасан тӀаса ватӀа гьавизе. Живго васиюнлъиясе ихтияр буго вукӀараб гӀужалъ бокьараб заманалъ васиюнлъиялдасан живго ватӀалъизе. Амма жив жидеда тӀад васиюнлъун вихьизавурал ятимзабазул боцӀи залимас хвезабиялде хӀинкъи бугони, гьесие ихтияр гьечӀо васиюнлъиялдасан нахъе ине, щай ав нахъе иналдалъун гъол чагӀазул иш гӀадада хвезехъин бугелъул. Щуабизе, гӀисин лъималазул тӀалаб гьабизе цоги чи васиюнлъун вихьизавулев вугони, гьелъие ихтияр гӀоларо гьезул валилъун вукӀунев эмен, кӀудияв эмен гӀадинав чиясул гурони. Инсуеги ихтияр гьечӀо кӀудияв эменги цеве вукӀаго жиндир лъималазул тӀалаб гьабизе, цоги чи васиюнлъун вихьизе гьабизе, анлъабизе. ГьитӀинав вас балугълъун хадуса васиюнгун дагӀбаданани, напакъаялъул, ай кьезе кколеб боцӀул хӀакъалъулъ, гьес жидер боцӀи исраф гьабуниланги абун, гьес дагӀбаги бани, васиюн гьедизе тӀамула, гьедун хадуса гьесул рагӀиги тасдикъ гьабула, ай ритӀухъ гьабула. Балугълъун хадуса васасулги дов васиюнасулги боцӀи нахъе кьуна кьечӀоян абураб жоялда тӀасан дагӀба ккани, вас ритӀухъ гьавула, кӀиго нугӀ гьечӀони, боцӀи кьолаго кӀиго нугӀ вукӀун ватани, гьез кьунилан нугӀлъиги гьабунани, васиюн ритӀухъ гьавула. Холеб мехалъ бусурманчиясе рекъараб буго рукъалъул агьлу-хъизаналда, гьудул-гьалмагъзабазда васият гьабизе. Исламалъул нухдасан тароге, Аллагьасукьа хӀинкъа, хӀарамаб рехун те, агьлу-суннат вал жамагӀатгун цадахъ рукӀа, дун хун хадуса сабру гьабе, гьумер хъарсуге, рас бетӀуге, горде бихъун, гӀодун, чӀичӀидун дида хадуб магӀу гьабуге, дида хадуб гьабулебщинаб жо шаргӀалда борцун, гӀалимзабазда гьикъун гьабе. ХӀакъав устарас манлъухъе хьваде. ЛъикӀаздехун гьудуллъи гьабе. Квешал рехун те. Ахират кӀочон тоге, дуниялалъ гуккузе рукӀунгеян абун. Гьелдаги нилъ кантӀизе ккаралъун бугеб жо буго. ХӀасилу калам, васиятин абулеблъун бугеб жо буго, диналъул вацал ва яцал бусурбаби. Инсан хвараб заманалда жани, жиндаго нахъе таралъун ругел чагӀазе лъикӀаб малъа-хъвай гьабун тей. Гьале гьаб ахиралда рехсараб къагӀидаялъ шаргӀалда рекъон хьвадейин абун. Цо-цо чагӀаца васиятин абун кагъат гӀуцӀараб заманалда жани, щиго нугӀзалги гьечӀого, жиндего бокьа-бокьарав чиги ахӀун, ирс тӀубараб ирсалъул хӀукму гьабун хъван батула гьениб жани. Нужеда кӀочон тезе бегьиларо, чанги ани цебеги рехсон ана, бицана, шаргӀалде данде кколареблъун бугеб васият билълъанхъуларин абун. Гьединлъидал ирсин абулеблъун бугеб жо инсан хвараб заманалъ, гъос гъоб васияталда кинисахун бихьизабун батананиги, назруги гьабун, цо пуланаб бакӀалъул бетӀергьан мун вугин абун чӀезабичӀебгӀан заманаялъ, дов нахъа ругел цоги ирсилазул гъолде дагӀбаги бугонани, валла, жодода гьеб инсуца дуй кьолебги рагӀичӀо, элъи нугӀзалги гьечӀин абун, гьав вукӀана, валла, дида цебеса абуна гьес жинда нуж рукӀинчӀин абун, гьеб гъосухъа гъобги нахъе бахъун, ирсалъул бутӀалда гъорлъе гьебги бачун, ирсилазе бикьула. Гьединаб дагӀба-рагӀи ккечӀого букӀине кканани, инсуеги эбелалъеги рекъараб буго, жалго чӀаго рукӀаго, жудорго лъималазда гьоркьоб назру гьабун чӀагого щивав чиясе жалго жудадаго бетӀергьабилъун рахъинаризе. Лъалеб гӀаммаб къагӀида буго, инсан эбелниги эменниги цоялниги цере ругеб мехалъ, нечун хутӀун ратананиги, дол лъималазда гьоркьоб дагӀба-рагӀи букӀунаро. Гьезул кӀиялго цереса нахъе араб мехалъ, жалго жудур хутӀараб мехалъ, вацазул хъизана рукӀуна, яцазул росал рукӀуна, гьезул гӀун рачӀунел лъимал рукӀуна, цинги цоцаде тӀамун, вацлъиялъула, цинги иманги камиллъунги гьечӀелъул, гьанже цоцаца тӀамула, дурго инсул дуй щолеблъун бугеб дагьабниги бутӀа, дуца щвезе тӀалаб гьабе, жудорго васасе мина базе букӀине, къваригӀаралъуб бичун гьебги жудорго гӀарац букӀинелъуниги, я инсул баракатниги букӀинин абуралъунги багьанабаздалъун гьанже байбихьула диналъул, жудорго вац-яцазда гьоркьоб дагӀбаги, рагӀиги, кьалги, гьеб мехалъ абула цоцазда абизе кколебщинаб жоги, гьеб кинабго жо буго боцӀуда сверухъ. Гьеб жо гьечӀого букӀине кканани, чӀаго рукӀаго, киналниги лъималги цере чӀезарун, мунги лъалев, дудаги лъалев, дур ирс щоларевлъун вуго цо кӀиго нугӀги цеве чӀезавун, гьединго гьаб цебе рехсон араблъун вугев васиюн, дур божи бугев, гьевго дурго ирс щоларев, дудехун тушманлъи гьечӀев, лъималаздехун тушманлъи гьечӀев чиги цеве чӀезавун, щивасе назру гьабун, нотариальный гӀадинаб ирсалъул кагъатин абун гуреб, васиятин абунцин гуреб, гьагъадинаб кагъат гӀуцӀила жиндирго боцӀи-мал бекьизе. Гьеб мехалъ жив хун хадув тӀокӀаб батӀияб гьениб хабар букӀунаро. Доба цебеги васияталда нилъеца бицун букӀана цо хвалил бицунеб мехалъ, щибаб рузман сордоялъ нилъер хварал чагӀазул рухӀал нилъер рукъалда тӀадги чӀун, ахӀулеб гьаракьуналел рогьизегӀанин абун хъвалеб буго тӀахьада. Ле, дир минаялда жанир ругел дир гӀадамал, ва дир хъизан ячун вугев пуланавлъун вугев чи, ва дир дурцлъун вугев чи, дир ретӀел ретӀун вугев гӀадамал, дица бакӀарун боцӀи нахъе тараблъун бугеб, кунеблъун бугеб дир хъизан, кулпат, агьлу, гьеб нужехъ кодоб букӀараб жо дихъги кодоб букӀана. Гьеб нужеца гьабураб магӀишат дицаги гьабуна. Гьеб нуж жанир рукӀараблъун рукъзабахъ дунги жит гьавуна. Амма гьелъул бакӀариги, захӀмат бихьиги, гьеб дуниялалда хадуб векерахъдеги диб батана, дица гьелъул гӀазаб, хӀисаб-суал диб батана, амма гьеб дица бакӀарун тараблъун бугеб чагӀи, кунел чагӀи нуж ратана. Гьаб дидаго тӀаде бачӀараб къо бачӀилелде цебе, вореха, нужеца дунги кӀочон тоге. Нуж лъикӀ рукӀа цоцазда гьоркьо, гьеб дуниял сабаблъун, боцӀи сабаблъун, магӀишат сабаблъун цоцазул ракӀ хвараб жо гьабуге, цинги лъикӀаб рахъалде буссинабин абун ахӀулеб рогьизегӀан гьаракь тӀаса унарин абун хъвалеб буго шаргӀалъул тӀахьазда. Гьебмехалъ щиб гьеб бакӀалда къваригӀунеб? Нилъеца гьел нилъерго хварал чагӀазул рухӀал разиго нахъе ине кканани, шаргӀалда рекъон хьвадулел нилъ рукӀине ккола. Эбел-инсул щиб бакакида хадур дугӀа гьабулеллъун рукӀине ккола. Цинги вац-яцазда гьоркьоб берцинго хьвадун, силатур рахӀми, гӀагарлъиялда гьоркьоб бугеб бухьен гӀуцӀун, гьезда гьоркьоб бугеб жахӀда гьечӀого рукӀун, пашманлъи, цинги рагъичӀого рукӀиналда нилъ ругонани, берцинго цинги нилъеца, нилъее дугӀаги гьабун: «Я БетӀергьан Аллагь, жеги лъикӀ хутӀаги, Аллагьас баракат лъеги, цинги Аллагь разияб гӀамалалъе тавфикъ кьураллъун нуж ратагин», – абун, дугӀаги гьабун, тӀадруссун унила гъол нилъего хварал чагӀазул рухӀал. Амма нилъ какги байчӀого, кӀалалги кквечӀого, цинги шаргӀалда рекъонги хьвадичӀого, гьеб нахъе бугелъунго боцӀуда тӀад, анихун цояс цӀацӀан, добехун цояс тӀетӀезабун, анисахун жиндего балагьун, жахӀдаялдеги хӀусудалдаги, вацазда гьоркьойищ мун вугев, гӀагарлъийищ бугеб, чӀахӀиялищ дуда кӀалъалел ругел, гьелъулги халго гьабичӀого, дуйго щиб дагӀба гьабунги, дуйго щолеб жо тӀезабиялда тӀад мун вугеб мехалъ, хварав эбел-эменги дуда ракӀалда щоге, мунго дов хабалъе ине кколелъиги ракӀалда щоге, дуниялалъул цо шагьи-параниги гьеб щвеялда тӀад мун ургъун вугонани, дов хваравлъун вугев чиясул дов рухӀ, ва БетӀергьан Аллагь, гьев чиясул гӀумруги къокъ гьабе, гьеб кӀочон тарабги эсда тӀадеги битӀе, балагьаздасаги эвги хвасарлъугейин абун гьабураб дугӀаги гьабун тӀадвуссун уна. Амма нилъеда кӀочон тезе бегьиларо гӀемерисеб чӀаго чагӀазда тӀаде бачӀунебщинаб балагьин абун хъвалеб буго шаргӀалъул тӀахьазда, нилъеца нилъерго хварал чагӀазул адаб гьабичӀолъиялдалъун бугин абун хъвалеб буго. Адаб гьабичӀолъиялдалъун, хваразул хабал къачӀачӀого ратананиги, нилъеца эл кӀочон тун аскӀоса унеб мехалъ дугӀа гьабичӀого тун ратананиги, эл нахъе тараб боцӀиялъе хиянатлъи гьабун вукӀун батананиги, гьеле гьеб жоялдалъун букӀуна нилъее бачӀунебщинаб жо. КантӀе нуж, диналъул вацал ва яцал, гьабе нужеца шаргӀалда рекъаралъун бугеб васият, нужерго лъималаздецинги бахъун ирсалъе щвезе теларин абун, цинги гъози ккущезелъун цо рахъалдехун нужеца васиятги гьабуге, гьебги ахир рухӀ бахъи мекъи ккелъе сабаблъун букӀуна, хадубги дица тӀадвуссунги цогиги гьарулеб буго, васият хъвалеб заманалъ гӀилмуги бугеб, гьелъул васияталъул тадбирги лъалевлъун вугев чиги аскӀов ахӀун, шаргӀалдасан бахъичӀеб къагӀидаялъ гьабе нужеца васият, метер Аллагьасда церехъараб заманалъ нужееги лъикӀ батизе. Нужего нахъе хутӀараллъун ругел лъимал-хъизаназе маслахӀатги букӀине, питнаялда, кьалалдаса нужго рорчӀунги рукӀине. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, хӀакъаб къагӀидаялъ васият гьабулездасан нилъ рукӀине, шаргӀалдасан бахъараб жо васияталъ хъвалездасанги Аллагьас нилъ гьаругеги, нилъер эбел-инсулги адаб гьабулездасан гьареги нилъ, Аллагьасул разилъиги, аварагасул шапагӀатги, лъикӀал чагӀазул баракаталги нилъедасан кидаго къотӀугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.